Hey, what's good family? J'espère que vous allez bien. Moi de ma part, mais on est fureshi sana kuberako ya Friday kuryoherwa, ya vendredi ko vibinga, ya Friday ya pop. It's all about hanging out ka boss for real. That's my name. It's another fresh Friday ni ya vendredi nyene yo kugira ibihe byiza. Uyu munsi natebiteka numva ryohewe cyane kubera yuko ndi kumwe na amazina yahawe n'abavyeyi iradukunda Grace Divine. Mugabo akazi k'umuziki canke ubuzima asanzwe akora bwa misi yose ucyo mwita DJ IRAA. Ni DJ IRAA yavukiye igitega. DJ IRAA yakuze akunda gukina football, akunda gukina basket, ndetse yaranatamvye no mu club aho yatamvye danse moderne. DJ IRAA nyene yakuze abona mama wiwe ari umugangakazi, aca yifuza nawe nyene akazokura azomere nka mama wiwe. DJ IRAA ndakwibutse kandi yuko tumaze kumubona ku ma stage menshi atandukanye. Mugabo yagiye mu Rwanda hari muri 2015 aho yashikiye ku mukuza wiwe yitwa DJ Bisosore. DJ IRAA nyene muri uwo mwaka aratangura kwiga ibyo kuvuza umuziki. Amashure yiwe yayize yahereje muri informatique de télécommunication. Voilà, ni DJ IRAA nyene ndakwibutse yuko tumaze kumubona ama stage menshi atandukanye hariya mu Rwanda aho atera iteka igihugu ciwe. Twamubonye kuri stage ya mbere ya Guma turasubira kumubona muri Miss Rwanda muri 2017, turasubira kumubona no muri East Africa Party muri 2017. So right now ndagusabe n'akaruru kenshi tumwakire kubera yuko tugomba tugira ibihe byiza turi kumwe na DJ IRAA. Ndagusaba aho bicaye tumwakire n'akaruru kenshi tumukomera amashi. Tigandoro wewe na DJ IRAA. Hello 5. Oya, cheers kwanza, cheers. DJ IRAA. Fureshi sana? Cyane. Umeze neza? Mugabo rero before yuko HanGout itangura, hari ukuntu ngene HanGout yo itangura muri vibe imeze neza, siko? Hari akantu murangira ati nikisema DJ unasema IRAA. DJ. Give me vibe. Tusubiremo. Nikisema DJ unasema IRAA. DJ. Kagaruki wanyuka. Pulo kukagira gute. Umeze neza rero? Yego. Umva uryohewe? Cyane kabisa. Uraje mu Burundi, nitwamenye ko DJ IRAA yaje mu Burundi. Mugabo ikintu twifuza kumenya ni cyahe kintu urukumbura sometimes iyo uri mu Rwanda ukavuga ati sha BJ nkumbuye iki nibyo ukunda gukumbura kanshi? Ambiance. Sure. Ambiance zimeze gute? Usokera hehe? Twe turirekura cyane cyane to y'abanyarwanda. Rero ibyo bikumbura cyane kubona abantu baryohe byatari. Okay. Ikimuti cyabye nyene sometimes uragikumbura. Nibyo bintu bikuryohera iyo usohotse. Nga weekend yawe, reka dutangure ku weekend Friday yawe, almost to Friday. Gusohoka bisanzwe. Kumenya nagenzi banje atamba. Navuze yuko before waratamba ama danse moderne. Sio nayo uracari guya gutamba. Wibaza yuko uracari the best mu gutamba cyangwa ubunye warabaye ikibamba? Ndagerageza. Buhoro. Kabisa. Haciye kingana gute mu Burundi? Naheruka ino organization niyahe mpamvu IRAA ituma uza abantu ntibamenye ko wacu? Turazi yuko uri mu public figure. Mugabo bigenda gute uze mu Burundi abafans bawe ntibabimenye ukaza muri low key way? Bigenda kubera iki kwanza? Why this time quick waje abantu benshi batabizi? Njyewe bisanzwe nari njyewe kubera impamvu z'akazi. Ukunda kubona uratekereje rwose uguma witwengera cyangwa Burundi kazi no kusanzwe umeze mu buzima busanzwe cyangwa no kunda camera nukunda? Oya. Kabisa. Yeah, hari akantu sinzi uko urabibona. Hari akantu abarundi benshi bagiye mu Rwanda bagarutse bashoboza bavuga ikinyarwanda. Mugabo abanyarwanda baje mu Burundi ntibasubira mu Rwanda bavuga ikirundi. Wibaza ko biva nawe tugushe muri kategori y'abantu bameze uko nyene? Yeah. Je pense que bivana n'imyaka umuntu amazemo kandi abanyarwanda n'abanebwe nyine mu kumva
ikirundi kabisa ushobora kumubwira ikintu ukagenda kugusubizamo rero kuguma ubikira inshuro kabiri ukababwira rero icyo kinyarwanda yumva kabisa mugabo uri ngaho ugerageza kuvuga ikirundi nayo urakivuga cyakwe abantu bacu bakwakira ukundi kuntu n'ubu ati urumva naho nokimenya ikinyarwanda amajambo yose kandi amajambo menshi arasa kabisa DJ IRAA inadiplies muri HanGout right now abantu benshi turakunda kubona umuntu tukaca dutangura kuri ibintu byinshi ukuntu atameze nkajewe bidashobora kubona nkavuga ati irasa nk'umugara asa nk'umuntu nyene yihagarara ko asa nk'umuntu ndakeneye introduce yourself ira n'umuntu ameze gute kwivuga rero bishobora kuba mbese ndabizi ko si umwana mubi yishima ndagerageza nyene kubana niyahe karite nziza ufise wishimira uvuga ati jewe vraiment kano kantu ndakishimira karite wishimira nuko simbona gushopera niyahe defa uvuga ati iyi ni defa ufise ushobora kumara ikintu nyine kibi mu mwanya ndashapura usanga n'icyaje nyine ndashapura ariko ejo ngo twumva nyine ntakigushavuriye kuri pari imwe ni byiza ariko no kuri pari yindi biri kudakonesa nyine ushobora gukora ko n'ejo ashobora gusubira rero kenshi nisanga mu muntu nasuye nyine kumwakira mu buzima bwanjye urumva IRAA arababarira rwose urafise umutima wo kubabarira rwose nturigere uvukahita iyo wabariye umuntu ugaca usanga arakudisappointinze kandi ntibirashika nyine ko umuntu akora ikintu kabisa byarabaye kuva gatanu byarabaye kugira ngo byabaye muri aha ni ngaho ngira ngo mangaruke DJ IRAA sibyo reka ndayikubaze neza umukunzi wawe arashobora kubabaza umugabo wagusabye ikigongwe dufate let me say ex wawe biroroshe ko ex wawe asubira iwawe oya kubera ngira bana mubabariye swati kabiri gatatu ndetse ndababarira nemera ko mbabarira ariko nyine iyo ntarabye biba biheze n'ubugenzi buce bubwira ko bugahera ashobora kwikindira vibe yose kabisa reka tugaruke rero back in the days mu buto bwa DJ IRAA uretse ko mu mico y'ikirundi abavyeyi ni babantu usanga ku mukobwa wiwe ataba yifuza yuko aja mu bintu by'urara byo kuryama amajoro ibintu nyene bimeze nk'uko nyaba yifuza ko umukobwa we ari swat ishure avuye ku ishuri atahe mu rugo yige ibintu n'ibyo abavyeyi biwawe mu buto bwawe bibaza yuko bari babantu bakubwira ati ugiye muri boîte genda ni bon uri muri ba bana abavyeyi bavuga ati sha ujya urumva byajambo byose twege tumunabisha amaso nuko bimeze nuko byari bimeze mu buto bwawe watangiye kuja muri boîte ryari ga DJ wiga secondaire wari ufise uruhusha rw'abavyeyi mama papa ntabikunda n'ubusinzi nuko aribyo nkora ariko ntabikoramo sinzi n'ubu ko namusaba urushanga yemera ariko mama ntaco yaramurusha akavuga Imana ikurinde yaranyizera cyane birashobora kuba yaranyizera cyane kandi nanjye sinigeze ndamugesera nyine kubera ukuntu mugabo abavyeyi baragerageza gutekina keya bakubwira ati kandi na papa kuba yarakara nabyo hari ico byafashije sinigeze nyine nkubagana cyane hari ibyo nirinda niko byarakoze kumparika yagize hariyo byinshi yakuriye sibyo amashuri yawe urize informatique de télécommunication mugabo right now sivyo uriko urakora bibaza yuko nta kakantu k'umuvyeyi akubwira ati
kubera ko utari kurakora ibintu wize igihe uvuga ati reka nshaka kuba umu DJ bo bavyakiriye neza ubwo niba bakubwiye ati iyo nzira ugiyemo siyo genda muri ino nzira y'ibintu wize kubera urumva nari ngiye ku muntu muri famiye nta kibazo bigeze bagira ababwiye genda gerageze muri famiye ku cyaro sogaruka nta chance bigeze banyuma nyine kuko Ntibibaze ko ari ikintu wahomvye ntibibaze ko warataye umwanya mu ishuri right now ko gukora ubu DJs utakora kuri Aho nataye urumva informatique de télécommunication n'undi n'imashini n'ubundi nkoresha hari ibyo n'ubundi nkoresha sinahomba byose biri mu imashini kabisa reka twinjire rero mu kazi kiwawe twinjire deep mu kazi kiwawe ego turakubonye mu gukora neza abantu batanga ko appreciating makuru mfise nuko terrain yo mu Rwanda iragoye kwakira umu étranger aya makuru ndafise bice ku artiste bamaze kuja mu Rwanda bakagaruka mu Burundi baravuga yuko biragoye kugira bakwakira wowe umaze kuvuza hari abazi kuri Burundi kazi byari bimeze gute harabaye ko akantu k'aba DJs bahariya kukwinuba kuvuga ati uyishumi wacu tumwime deal harabaye mu kakantu kake kinzi bavuga ati why avuza neza kurusha twebwe byari bimeze gute ndakeneye umbwire story behind kuko ndisuye savye yuko birahari rero ahantu hose n'ivyobura tureka no kuvuga mu Rwanda je pense ko ari ibintu byose ururimi étranger donc naho twaba turi abarundi gusa urabizi ko ari gero ushobora kugajaruza kandi twese turi abarundi urumva ruri n'umunyamahanga birashika hari n'ibyo ubona aho dukomantere dukomantere twagutse nicanye neza nka postinga nakoze nko muri Rwanda mahera yarakwiye kugira abantu imagine hamwe n'ibindi byinshi rero utuntu nk'utwo jaruzi ntizobura ariko iyo umuntu akora neza n'ibintu byacu utwo ni kuberako umunyarwandakazi bakaguha ako kazi kubera umunyarwandakazi bitameze neza uco byitwaramo gute ubonye nka comment imeze nk'uko nakubwira ati amafaranga ari kurya umunyarwandakazi ibyo bibaho nyine nari ndabyiteguriye umwanya umwe nurababara kukavuga ati apfa kuba barampaye akazi si pike bandigiye nuko hari na benshi ko nanjye bakagenda bagakora neza kandi nka muzikunda bayikunze akanoti no kumuga akanoti no kumuga kweli Rumba aba haters bacha baza bakavuga ati akanoti tugamye umukazi wacu amafaranga ya mbere wakoze ko iwawe ukoreye yaranga yitangura yitangura yarangana gute nakora iminsi myinshi kabisa nakora kuva nasiba amafaranga ndakarega Diri maquille. Right now uri umustar. Sibyo? Uremera ko umustar. Kwe kutavyemera. Ibisanzwe. Okay, reka tuvyibaze mugabo ndifuza kumenya nigeri wamenye yuko right now abantu basigaye bamurikirana. Right now sigaye bise fan base wanje. Ari habaye iki? Ndavyibuka iyo umuntu abimbwiye. Kuri umustar. Cyangwa ngiye n'ahantu umuntu akabona. Adusabye nk'ifoto, akora mu kije.
ya biriseri hama nijya ari wamenye yuko umuntu abana ubundi ndabona yuko abantu batanguye kuza basaba gafuta byari bimeze gute byararyoheye handi bikantangaza umubare sindabyo ari nje mbona nkiri hasi neza bisi uraza abafana ufise mwahi Burundi ho ni benshi sana ni full sana yeah reka tugaruke muri covid ego moment ari habaye covid igihe ari habaye covid mo azwi isi yose mu Rwanda harabaye ikintu cya guma mu rugo abartiste benshi b'abarundi baragarutse mu Burundi bavuga ati reka dusubire iwacu tubandanye akazi mugabo DJ IRAA twigeze tukubona ugira comeback mu Burundi est-ce ikibazo gihagaze ngaho niyo impamvu yatumye udafati decision yo kuvuka mu Burundi nanjye nuko nagumafite kumara mwashobora gukora akazi kandi imana ishobora kubikora tugasubira ku kazi wahumvye ibintu bingana gutya ariko je naranakora kuri televiziyo naragenda kuri radio naragenda we deals zarabana ibyo byo kuri radio na televiziyo byarabandanije byahagaze izo concert mu kabari wahumvye ibintu bingana gutya muri rya period ya covid urumva nayo umuntu yarabitse twarakoresheje urumva nta kintu cyatari nyine cyariko kirinjira no shows nyine kwari gukonsoma tu ndakubwira ukuntu ndakubona nk'umuniga nyene yibereye ngaho ndakubona nkeneye nawe nuko bibona cyane reka tugaruke kuri ico kintu nyene the way wambara the way watinga mu bantu mbaye wambaye bikubwiye ni benshi bikubwiye byatanguye kuva long time wari ubikunda rwose nakurikiranye n'abahungu babiri tuvukana tukajyana shoboko warabikina byose sinari kubakurikira umupira yambaye ijipo nawe yavuze nyine kwambara ikabutura n'amapantaro twebwe byabiteye cyane kubera twakinana nabo cyane bazanye umukobwa agakurikira abahungu babiri amajeri kandi umukobwa yaranduta bagumana rero n'abahungu bandi tuvukana muri kenya kenshi imitima musanze ndetse ndakubonye ndasubiye vuga ndakubonye ni we y'umuhungu ukuntu the way wambara urafise akantu kajyanye no kuba umukobwa nk'akana kari muri bo uvuga ati uretse kwambara urarira uheruka kurira ryari warijwe ni ndari muri kenya urukundo rumaze gukuriza kenshi oya pana kenshi si kenshi cyane yongerewe dushobora kurira nimba wenda naco hama niya style y'abahungu iri muri wewe abantu benshi batabona ubwawe you appreciate that uri proud yo kuba uyifise ico kintu muri wowe okay reka sobe ikibazo canje niya hehe style y'abahungu iri muri wewe abantu benshi tutazi mugabo uri fier yayo soit ushobora kuvuga ati ebana jewe vraiment the way nambuka ndakunda kunambuka n'abahungu utambuka rero bimara ukuntu nambaye kubera nsigara hari igihe nambara n'abakobwa hari igihe uruha akazi rero babuje mbere nambaye ikanzu ugasohokora no muri misanda nambaye ipantaro hari igihe uza gukora ahantu nyine hari abantu muri Miss Rwanda abantu barumiwe bakubonye bambaye nk'abakobwa ariko sinzi impamvu batabimenyera ko kenshi usigaye ndabyambara mbere kabisa oya ndubwo umutwe reka anytime nyine
ariko ni gake kabisa ndetse n'ibizanye nta ngiye gukora reka tuze iyi sama mu Burundi haraje abanyarwanda benshi baragira amashows atandukanye haraje DJ IRAA hamwe n'abandi babife ko ndakora cyo kibazo ndashaka kumenya hari imigenderanire iri hagati yawe na DJ IRAA dukunda kubona kenshi mu supporting and let me say est-ce n'umugenzi wawe cyangwa ni just for business bimeze gute hagati imigenderanire yanyu en tout cas muri mu bakobwa bavuza mu Rwanda kandi bafite na fan base amakuru ko ya relation muri abagenzi cyangwa wese akora ari mu buzima bwe ko abagenzi byari byatari no mu nyine muri mu kazi kuvugana murachatinga kwiki tutakongera no sama uze kuduha show nakantu basi ko ubuzima bavuze ati kwiki abanyarwanda bagiye gutanga show mu Burundi jewe mari shabanje narahomse tukwitege ryari basi tutegure izo plans zirahari ya nuko usanzwe uvuga mu makalme sana witwengera sha cheers basi cheers okay abanyarwanda hamwe n'abarundi hariyo ikintu kiduhuza ururimi mugabo umuziki wo mu Rwanda uroroshe kufatisha mu Burundi haburiki kugira twiga abarundi dushogera irya power play tubahino namwebwe mu ido yari mu Rwanda naco dukeneye connection sahari y'umumaro bamaze kugera kuri ya Kelisa ari gukorana na DJ urabona ko ari ibintu byiza cyane zikora ahandi hantu bizatugeza ariko ubu sava niko biragira pa rapport yo mu myaka nk'ingahe itatu iheze ubu urabona ko nyine indirimbo zino zisigaye zivuzwa cyane ariko nibaza ko ikintu cyose ciza nta muntu ashobora kukirwanya kirivugira right now niyo indirimbo iri hit mu Rwanda y'abarundi hariyo na madame Bisoso madame iri on trend hamwe neza akiko sarazi DJ azwi ura playing indirimbo ziwacu abantu bazakira neza cyo bwambere nyine ndashobora kubera ubwambere bari mvise rero mutayifirira ariko kandi ni playing ngira akazi wibaze ko nice ikintu kivuze natwe umuziki wacu ugira kanovera mu Rwanda jewe ndabishima aho tugeze isawa nitko turasohoye gukora ikintu kiba ari gifite karite tukabona nyine ko umuntu yashoyemo amafaranga menshi dushobora kuba tumeze neza kabisa tubana n'inzuku tukanarenza sava zarashyitse ukagira amabeef n'umu DJs wariya mu Rwanda cyangwa muri Reeves you don't trust what you're doing amabeef wapi nta muntu n'umwe tubagira amabeef uri peace boss nta mwanya wabifitiye uri sa gata nabindi ibaza ikibazo wishyura kandi nitwira dukunda Christine ibaza ibibazo bitatu wishyura icyo ni cya mbere ukunda kurya iki ukunda kurya ibiharage isombe ifiriti umuceri ibyo bya mbere ariko kenshi cyo kurya bino biharage ndabikunda ikibazo cya nyuma ni iki ukunda kwambara cyane ni iki ukunda mu bintu byose byo kwambara nkunda ibirato ufite peya zingahe z'ibirato sidahari ariko kenshi nkunda ibirato kabisa bibaza ko zigira 50 birashika oya 20 birashika yeah reka ndagusomere post wigeze gushirako sivyo iyo post ijyanye n'umukunzi wawe uwo mukunzi wa mwara trendinze gose ku ma social medias atandukanye wanditse ati no mugabe feko ndagusomere iyo reka ndagusomere indi wigeze kuvuga yuko ku bintu bijyanye n'abajene bo mu Burundi hamwe n'abajene bo mu Rwanda wanditse ati iyo nza kuba ngituye mu gihugu canje nakabaye nitabwaho n'abavyeyi mugabo right now ko ndi mu Rwanda
ndiko ngera ku ndoto zanje bibaza ko uko bimeze yabo kiba mu Burundi bari kuba abavyeyi bagusapotinga byose ndashaka ko nari kuba nkora ahubwo je nanje nkabafasha nkuko nyene ndabikora Unyishure neza sibamo kandi unyishure kandi yaba ndino mfise akazi keza nabafasha n'ubundi nyene kandi sindabafasha kuko sindabaha amahera bakamvuga nk'uko ndabikora ubu sindabaha amahera kubera bayaguze ahubwo no kubashimira nyene ko ubundi baratunzwe n'amasengesho y'abavyeyi kubashimira nyene ko barandeze neza baragiye amashuri ntacyo banyemye kabisa urasapotinga family yawe kuri kote y'akanoti nshoboye kabisa ndabikora hariyo aba Rwanda DJs urabazi cyane kati yagarutse no twareye kandi tumaze kumenya nabi aba Rwanda DJs bose show yabizo basanga uriteze kuja gutanga support yawe tugenda nda baguhaye uvuze gatoya uzo kuvugana ni gute umu DJ ashobora kugumana branding gukora cyane discipline punctuality ushobora kubuza umuziki ariko ukagera ku kazi nyine amasaha yarenze ibyo urumva n'umuntu ashobora kubikubwira bose ugatwirukana ati discipline iyo punctuality nyine gukora cyane no kuba wiga hari umukunzi wawe mwafurandinze rwose muri 2019 yego ariziki kubera iki byari mwafurandinze rwose kurusha abandi oya n'abandi ni uriya yari uwa kabiri uwa mbere n'uwino nawe twari tukiri ku ishuri bya bintu by'abana ibyo rero niwe yakurikiye babiri gusa yarakubabaje twaratandukanye byarase kumuha second chance cyangwa byari bigikunda kandi nakubwiye ko ndakwiye right now uri mu yindi relation oya single and searching single and proud cyangwa imeze gute single tunda capoye uraza yuko aba DJs iyo bashaka kuvuza bisaba yuko bafata swat handcan bisaba ko bafata aga shots kugira baje muri mood nije ibintu bishira muri mood iyo uri muri club go muvuza juice tena je gusa nanzoga hama mood ijya vibe bayi ni natural unda kazi ka gato ibintu byose rega no mu kabisa wishimira iki mu kazi kawe aho getse ndashaka kumenya dream yawe y'ubusazi dream yawe nyene dream yawe y'ibisazi wamuvuga ati kino kintu ndifuza kugishika uko Umu DJ international Sindi mu Burundi gusa mu Rwanda muri Congo agakunze bampamagaye muri wese hari ukuja kuba agenda nkagaruka hari umuhanzi cyangwa umuririmbyi wifuza kuzovugiriza wa mbere muri benshi cyane nk'abandi rero kumwe n'abarusurota umusore nka Christophe no kabisa hama umuririmbyi wo mu Burundi wifuza gukorana nawe cyangwa wifuza one day kubonana nawe Big Fizzo you wish one day gura na Fizzo abana bamenye ubu nabo byo nta kibazo niba neza nanjye nkagukorera neza kabisa kuva kera babi uri umwana atekereje uratekereje sana uri cyane uratekereje rwose kabisa cyane no kwimanzira oya shawa turi mu foto
umwe wese yagiye muri project yiwe ategerezwa kuba n'ama challenges atandukanye. So challenge avuga ati reka mpagarike kano kazi ndiko ndakora kuko ndabona yuko bimaze kumbana byinshi. Iyo moment yarigeze igera nimba yarashitse n'ivyo bintu baba baraciye mwuvuga ati ewa naho bigeze reka ndabive mu byo kudija. Je nta bintu byinshi byigeze bingwa ariko ni kwa kundi ushaka mu kazi. Ndibuka ahantu hambere natangiye gukorera muri club. Hari ikimaso. Hari benshi ndabimenyera kabisa kubona abantu batamba bambaye soutien n'inkoze. Batamba bambaye soutien. Ibyo rero ndabizi ku bana bino kwa kundi umwana wino yagenda kwiga nka yuci akagaruka avuga ati nabonye ahantu batamba rero ndabizi gutyo tu sinari bwabibona rero aho hantu byarangoye kuhamenyera aguma hanze paka amasaha yanjye ageze urumva nakora nyuma bahejeje ariko nyine ico gihe narahanze mani ibintu ko nzobishobora ibintu ushobora kuba naraje nk'ushaka ko ari ibintu nyine bigoye ariko nyine nkabona nyine ubuzima n'ubuzima yameye kujamo naho ndabimenyera nyine nkaza ndakora akazi kanje neza mu Rwanda ubeshejweho just kubera kutija gusa na indi deals ukora imande kandi ubuzima bwo DJ bwo kudija ayo abavuga kudija kudija kiravuga birashobora kubeshaho umuntu neza neza 100%. ukora neza no gukora mu kazi shaza bitunga kabisa tugatamye. Ivan Buravan yari mugenzi wawe yari inshuti yawe cyane ko kundi bamuzanye nk'umuntu muri industry imwe uko ni bitari byataje umuzi kwiki nawe yakuta kwitwegera neza cyose muri bamwe yaguma yitwengera tu no amurena abyo by'amabisi twigeze tumva nyine nk'abandi bajyanye bisi nanaka sometimes akazi dukora karaduhindura. Hari abantu bamwe bagiye mu bintu byo kudija baci baja mu ngeso kwera bakora ijoro baja mu ngeso z'abakobwa ingeso z'abahungu n'ibyo bibaza ko DJ bwagumaze kuguhindura bukora mu ngeso bagushira mu zindi ngeso zawe. You still the same. Hari izindi geso ndagiye nk'umuntu mubibona. Hari abagabo bamaze kurondera kubera kudija. Cyane. Akora nyine amenye ukuntu yitwara ko iyo umuntu wese umuhaye umwanya agira icyo ashaka. Ubonye nk'iyo umuntu atangiye kuzana ibindi bintu Chubika sana. Chubita za brownish nyine. Chubita. Rero kamwereka ko ari bro. Ariko oya ari nk'umuntu akunze cyane umupapa uwo ni mwigo muranavuga mvuze nk'iyo kaya brownish ni y'umujene nibona mwamugana. Ariko iyo mbonye umuntu nyine yatamwe kuzana ibyo bintu nta mwanya ndagwa ngo tuzogende dusangire uzoze kundamutsa shaka bipfuye kabisa uzoze kundamutsa birabihetse no bushaka abantu bazakuramutsa none nta oya biravana hari umuntu muba muri abagenzi kugira ngo uzoze kundamutsa ntaco ariko hari umuntu muvugana isomene ya mbere ngo uzoze kundamutsa bipfuye ucu blocker oya senda kublock nta mwanya umuhaguze bigaragara ko ngene ushobora kumuganiriza nawe kamubona ko kabisa twebwe abarundi we so proud wawe sivyo turakwishimira cyane kandi turanabikwereka sivyo mugabo n'ivyaye ibintu ubu DJ bumaze kuguha biboneka material things ubu DJ bumaze kuguha uvuga nka bingana biboneka biboneka material ivyuma vyiza ivyuma vyiza nigura icyo ushaka nigura telefone kwiyambika ubu nuko ngiye kwa bisosa ariko ndabizi ko
ufashe decision kujya kwipanga sinobura muri kwishura inzu kabisa ababyeyi bakuru banje nta muntu yokenye gutanga gifite mu nzu ndafumime papa mama nyine gutyo cyashinje imana nuko wikwirije byose si byahatari ariko nyine uduke twiza ndatwikorera niya stage bifuza kuvuga kwiki tukunda kubona kenshi muri arena imigisha y'imana gukora cyane ufite contract na arena baguhamagara haba ideal haba ikindi kintu aba DJs bafite ibintu by'ama AKA menshi ino turafite ba scratch master turafite ba nde master AKA ya DJ IRAA ni ya kaka DJ why kaka DJ ubu tumaze kuva gatoyi kugambe nari nonze nkagenda mu ibarabara bakavuga kaka DJ bakora kuri televiziyo kaka DJ bakora muri Miss Rwanda kaka DJ nyine umva ari byiza ndagafata gutya kaka DJ yo my people right now tuguma duciringe muri HanGout na kaka DJ isoko na urafite plans zo gukorera mu Burundi just bikorere mu Burundi nembwa neza noza turiko tukora ira uguhembwa neza ku wawe n'umufungo oyide tani bangana na kanoti kangana gutuguhembwa neza Dubiri personnel cyane mugabo rose manager kubwira ati akanoti karahari ni fureshi sana noza kabisa yes ndibaza ko twayaze byinshi ndibaza ko je namenye byinshi bijanye na DJ IRAA muvukana muri bangaye ga DJ IRAA muri bandi rokanga urumuherereze wowe twanje n'umuherereze mpamvu vibe mbona oya twese turabaherereze sibyo maybe urafise ikintu kiri ku mutima wifuza gusharinga nawe umuntu akagukurikirana urafise ikintu kiri ku mutima wifuza gusharinga na wa Murundi atatswe mu Burundi mugabo biciye muri HanGout aza kumenya yuko DJ IRAA ari mu Burundi the time yinye gira icyo tubwiye DJ IRAA cyane ku bakobwa turitinya byatari ariko nasanze atakazi na kamwe keretse ngira gasaba guterura ibintu nyene biremereye ariko akazi kose ukunda bagakora kandi neza uvuga ngo nukorera muri nk'abahungu ukora wajeje amabati munsi y'imodoka ibintu byose nyene wabikunze kandi ukabikora nk'akazi birakunda niyo hose sinzi igituma hatari aba DJ benshi b'abakobwa maze imyaka myinshi nta tabo mbona bagira yarida kandi kufunga mu Rwanda ndamwumva ariko nta wundi ndumva yiyongereye cyumva ari avuye kandi turabishoboye kandi biraryoshe basha tanga n'amahera yakoze neza ariko ntibazo bizemo kugira ngo umustar hazo bizemo ngo kubera ngo ndashaka kuba nka naka ya hazo bizemo ariko nk'akazi kubera bikunda dabo fata nk'akazi kazomutunga kakamutungira n'umuryango naza kubera umustar ushobora guhitinga nyine gatoya ntabwo afite amajambo menshi ariko umutima ushaka tubwire byose nibyo ibindi nabyo ndabakunda cyane babandanye badushigikire mutwereke urukundo nuko bisaba okay reka tuze muri top 3 indirimbo muri playlist yawe mu Burundi utegerezwa kuvuza Adam yo ibisusu playlist zitatu y'indirimbo hariya mu Rwanda utegerezwa kuvuza uko biri kose Nana ya Kisizi ya Bruce Melody ya indi muzi heruka bana ya indi yales hari imbere yales okay twice yeah urayizi the big time wibaza yuko
mu DJs ari mu bantu harigeze kuba beef hagati y'aba DJ n'abaririmbyi hano mu Burundi. Abaririmbyi aba DJs babadoga bidogera kwa baririmbyi. Abaririmbyi bidogera kwa DJs bavuga yuko aba DJs ni mwebwe mwari mukwiriye gusupporting umuziki wacu. Muvuze 100% hama imba mahanga muyivuze gatoya. Ubaza yuko umu DJ ashobora guhindura entertainment, ashobora gukundisha abantu umuziki ku buryo entertainment yo mu Burundi kagera ku yindi level cyane effort ya mbere iva ku baririmbyi kubgawe. Je kuri jewe warigeze kumva midogo ndibaza. Yego nta hose reka. Okay. Nkongira bitabanye by'abantu by'amabifu cyane ariko ibyo bibazo nyene by'abaririmbyi n'abantu birakunda kuba. Ariko je cyambere. Ibintu byiza bariko taplay. Kabisa. Tuzobe guplaying ikintu kimwe umuntu ukora mu Burundi ngo ngende ndakivuze mu kwera umuntu. Kora ikintu cyiza. Murende nziza. Ko nanje sinzokwica akazi ngo nabashizemo ibintu by'amasantima. Ariko ari indirimbo nziza. Shaka kuko Imana nta muntu wese ko playing. Ikindi naco niho tuvugisha gusa ko basohoye indirimbo. Umuntu n'umufana naho akwandikira gusa ariko asohoye indirimbo ashyira ntwikira cyangwa ariko kubonye kuri televiziyo mvuga izo ndirimbo ibyo si byiza. Mvuga dukwiye gukrera nyene amitié entre twebwe tuvugane gusa kubera asohoye indirimbo zodufasha kuri kote zose. N'uwaye muririmbyi amaze kuva mu Burundi aja mu Rwanda ukaja kumwakira. Abarundi barakunda kwidoga ati mu Rwanda ntibakunda gutwakira dushitse mu gihugu cyabo. Cyane ko baracu. Kunande garaje gutya. Mu gisitanzi. Hamura tugahurira no mu kabare. Ariko duhuye nyine turamukana kabisa. Barafata se twabina na Bface. Mu Rwanda? DJ IRAA ndagushimire cyane. Nibaze ko nagize ibihe byiza ndi kumwe nawe. Waryohewe na HanGout. Cyane nanjye. Hamwe na Cheers. Numbanire cyane. Yes. Ndagushimira wowe dukurikiranye du début à la fin ndakubwira ati merci beaucoup. Yari HanGout ya Boss for Real hamwe na DJ IRAA. Ndibaza yuko twamenye byinshi yaduhaye umwanya muto ya mugabo byinshi wabimenye. Wamenye challenges, wamenye ibyiza amaze gucamo, wamenye n'ibintu byinshi amaze kunguka biciye muri HanGout. Ndakwibutse kandi yuko this Friday nyene kuri subscribe kuri account ya Jimbere magazine, uje kuri account ya DJ IRAA kuri Instagram wandike DJ IRAA ni @2 Facebook na DJ IRAA. Rero si yanje muri ababona n'umuntu bwa mbere barampakinze cangira ubunebwe bwo kugira bwo gukreye sinzi umuntu rero yuguriye page kandi ifite abantu benshi uko mposize kuri Instagram posize kuri Facebook abantu rero bazokwibaza usanga bandika ama message bazokwibaza ngo ndabasubiza kabisa. Si yanje kabisa ariko ukoresha Instagram hamwe na Twitter. Kabisa. DJ IRAA reka duhere kuri rya kamera ya hariya. Rya kamera ya hariya sivyo? Kanda gushirira hasi kano kantu. Duhere kuri rya kamera ya hariya ama tugire gutya. Do like this. Gira gutya. Urabona? Ama wambye ko urura abahenga. Ndagusabye binyigisha. Ashobora. Okay, gira gutya hage. Tugira gatatu. Pop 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 tuvuga HanGout. You ready? 1 2 3. Pop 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 HanGout. Tuzaga hagati gatatu. Pop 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 HanGout. Tuduhe zashoya yacu hariya hangi. Pop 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 HanGout. Tugira hala 5.